Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito na programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang tent iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudayin nga rot ti surat ti pakasaritaan ni Tonton nga napoluan kaeskweteran. Dear Manong Nemi, sangpet ko launay dito lugar mi Manong Nemi nga napan nagpasada manen iti jeep. Siyempre, sumabat manen da kiti bubing. Kuya Tandon! Kuya Tandon! Handa kami manen, kuya! Kuya! Awan ti pasarabok ka na kayo. Yan naman tot allowance yun para itong bigat. Tingkay pa nagbasa. Alagi intar kayo, tabunungan kayo. Sakto 20 pesos lang, ha? Uwan kuya! Uwan kuya! Uwan kuya Tandon! Pinilang ko manong. Manulang ti mabati ka na ito'y napasadaak kalpasan nga nag-boundary act. Ngayon ragsak ko launay Manong Nemi ti tumulong kadag iti bubing agbasbasa ti elementarya. Uwan manong, numuna ket adayo ti eskwela, pagpag na enda. Tadakam nga rod dit medyo na silsil Manong Nemi nga lugar, nga nang ipatakdaran mi kadag iti balbalay mi, temporaryo nga balay mi, agsipod ta, nagkapukam idi Manong Nemi ti sirok tirang tay. Kat kabot na pinagtalaw da kami di kiti at dati gobyerno, alakit nagsapul kami at medyo napaknibasit nga pangipatakdaran mi kada kiti balbalay mi. Agditinulong kami manong, tekunada nga bayanihan. Bayanihan, tulong-tulong. Noan niya dita ti mabalami, mapanmapidot, kada kita slabs, kenda dumapay perdi nga kalba, wano plywood, wano nadtan, isot aramatin mi nga itugpa-tugpa Manong Nemi tapno at dadiding, at pa nakadatar na, at pa nakaatep na. Hindi may bunong konti sa 20 pesos Manong Nemi di gilibing nag-iintar. Damat palakit na bati Nga papangkonto ipakan, nga pang marabi, iti basit a karinderya, kad store ni Tintin. Adan tumatmanen na pagpletek nga mapanitiya pangalaak iti jeep nga ipaspasadak manong. Imbaga, kasusuro ka nag-drive kad naadanak ti lisensya. Manong Nemi, may saak nga street, may saak ka iti bakun ko ng street children. Nasapa kami nga naulila ademang manong, sak nagkatang-katang ka iti kalsada. Nagpalpalama, aging ka iti kabaylakon iti trabaho, Ejay, conforme ti mabaling ko nga trabahuan ken ipatrabaho da kanyak napialang at daitedda nga igatang ko iti kanek ken inuman. Di magdag kailak Manong Nemi nga kasto iti bihag ko. Aging ka agtawan ako iti 20. Adolescensya kon ka nagmanmaneho at nagpaspasada iti jeep. Ag may sak iti pan nakakalapaw ko manong. Adumot ka di adi kita agkras kanyak may sakadakwada ni Tintin. May bagay ka no tinagan ko ken tinagan na tuntun ken Tintin.
Christina, manong name iti butnunganagan na, ngem tintin ti palayaw na. Idin na siya ket Antonio, Anton, so nga tonton. Imbes ko mga Anthony, wano Antonio, wano Tony, nagbaling nga tonton. Nagdarusak manong name iti basita karinderya ni Tintin, ket idi makita na, oh, pugi, tonton. Ana, mangangkan, wano uminom ka? Andala ko kang kakuha kasi ka. Beer, adapay gin. No, dagi pulong ka dagiti ko akit talaga nga tiniwandak. Taong pangharod lisensyak. Imbag lagi din ta da health permit ko. Nagkakarinderya kin nag-store. Kumusta ka nagmalmalan? Kita siya lang Napialangan ta maganan siya. Kamay gatang ka na kinakasapulam mi kada nanang kintatang ko kanti kapsat ko. Kit kumusta man ti panagpasadam? Okay man. Mapamunga taman imbunongin ka dagiti ubing dagiti napasadaam. Naikarik namin kadakwadan Inaldong ikakitat allowance da. Na nagsakit di dagiti naganak kadakwadan dagiti ngubing ta sadang na problema ti allowance. Anda jay ititid ko kadakwada da ikari nga pagmerientada. Tapos saan da nga mabisbisinan nga umapapal ka dagiti padala nga agbasbasa. Dati rigat da nga magmagna. Ketika adayot pagbasaan ti elementarya dito yayan tayo. Sa bagay, amumimit tonton nga di pa langit natulong ka. Ngayon man nakaditerapaap mo ti biyag. Siyak, terapaap ko. Tuloy nga jeepney driver Di mo kati kahit tagpamilya. At pamilya, katuwin tapno da pangipaayam ti masapsap ulam. Adda asawam nga pangiyapon tam iti mapasadaam tapno isun ti mangidulin, mangibudget. Isut gumatang ka dagiti kasapulan nyo nga aginaldaw sa bagas, masida. Adda ka doon dita balay mo. Adda ka idam. Si Kamit, di adda problema no ko. Anong problema? Siyempre, da asawak, da nayon ti pakanak. No anak kami, di may nayon pa nga pakanak. Di mo kayo nagpamilya? Tsak tulamot, Tintin. Baklakan sa. Kahit mo, tipaniknik ko nga sana ka bakla. Alangan. Ida ito'y. Nakadidilaw-launay nga. Si kapayan ti agaharim kanya. Manano ko ma. Tsak mo't mga amin maoreng armanak. Apay anyot awang kanya. Sapsapulim ti may isang babae. At namat barukong ko. Naurnos ba't ka na po do tingipan ko Nabanglos sang ako. Sunalang da tiglat ti legs ko. Oy, ata customer mo na Lakwam. Hindi pa lang manong naming ang badlaw ko nga talagang del ni Tintin ti bagi na kaniya. Manong nami napadasag met ka din tinakinaig nakipag-sex. Dati na minsan nga dyan at na urnong ko kit napanak mo't nag-beer house nangirwarak mo't ti babae. Alangan mo't na Japan napadasan kit 20 taon kon. Nabindas mo't kayo din ni Tintin manong sinalang tao. Naingkabsatan laeng iti mariknak para kang kuwana. Ngim iso na manong talagang patay kanya. Siguro no kidawag ng ipaay na lakit di. Itaya na ang kasano na masikuga, kadyak matipatpateg, huwag na. Inda saranak manong nemi ti pinanggrabiyak ni Tintin nang idasar pa'y manong nemi ti talo nga buti nga bir. Uy, di malugi ka? Apay malugi ka? Talo nga bir, sanak pa ka din pa yung libre? Ano ko na libre? Diyak in-order tabiruin. Makan lang, so bayadak. Lan, libre nga tabirin. Basta bayadam ta kanam. Kat nung mainom kong tumutin ti doha nga bihir manong. Medyo mariknak mo tin tinom ko. Kada sakbay no kang agsara manong nemi ni Tintin, tulutulungak nga agsara. Ganito nagawid kami manong magna kami at iskinita. Medyo nasipnget awang kuryente dito. Ayan umar arakop tumaten ti loko. Tonton,
Ano? Magtaros kan sa di balay mi. Balay mi, kalapaw mi ko na. Kahit mo manayon ang tinom mo. Gusto na, can thank you. Umayak nga rin siya kalapaw mo. Tuloy pagbagam. Pwede na kayat. Nagasagala ka mga ipaikan. Katihamin namin ko. Kapag di ko sa. Alag di ko sa to ha. Tumayak to siya kalapaw mo. Tuloy pagbagam. Haan ka mabalin. Ano, basta love ka. Ontan nobya ka. Nobyo ka. Tintin. Ako pa ilakan niya kaya. Nanyagurot ka kahit asawan ka ni Mar Arakop ka. Si Kamel o Mar Arakop ka niya ka. Ang kumadabalbalsan tarakop mo. Amin na magsita. Diyak pa kami nakadigos ka. Ha? Una, banglot sang aw ko. Di mo kaya nakisan na kitilips ko. Pag nakakidi, sanggang saramad na kastakit natagsan ka. Hindi mo kahit timangkis, di siya timangkis ka. Untan wen. Ano lang bagbagam mo untan? Di ka lang mabayin. Babae pa kinataon. Sika magidaldal tibagam kanya. Kat ano nga ma? Sika di bida ti istorya. Sika ti actress. Han? Nang bida. Sikat kagabupuan nga lalaki dito yung squatter area. Dito ayan tayo. Siyak mati kapimintiasan. Di sikat bida nga lalaki, siyak mati bida nga babae. Dito'y ka-esquateran. Nung nga taman ng gundahoyak nga lalaki manong talagang di pa ilangan nagunod ko ti amin-amin ni Tintin. Ngayon ko na akong manong, diyak kayat kabutasan ko mat nga patpateg. Diyak kayat tamangan numasikugak, kat kapilitan nga ikabalay ko. Diyak kayat manong nemit atot sawsawir na. Umanayin ganyak, tikas ito nga panagbihan, basta lagi dadatultulungak, dagiti ubing agbasa. So, pangipagpanak, do mga mapaspasadak, manong. Kat naragsakak launayin, thank you kuya, thank you kuya, thank you kuya Tonton, thank you, thank you. Aging ka manong naming iti may sang aldaw sa anak anapan nagpasada tako na di aking kuka de jeep kapaserbisan na pailaing agin na naakano pailang tagin na namot di jeep tayo di kabigatan na malpaston nga ma-overhaul wano ma-maintenance da nga jeep isunto man ti panagpasada gamot awan ti maobrak manong nami adak ti kalapaw ko kadigdigos ko danom manong nemi dito mi saksak dun dati adayo ginaga magatgatang pay napilang matabag sa pulan ni duma mapan na agsakdo wano agsapol na sa sinot agpasakdo libre matin kanya kamanong gabot do di kiti kakaduwak nga ubing nga tultulungak nga mga mangidanon latan ti danom nga kasapula. Adano nga barahang ayamak no kasta nga wanti maobrak manong nemi agtungtong itak nga sisya. Uno saan kat agsolsolitera. Kaya pagkama manong nemi taka danapag nga staona iti alisto nang imay dito ayan ko kat pukpukawan na tinagan ko. Mang Tonton! Mang Tonton! Kuya Tonton! Mang Tonton! Tonton lang tonton dito. Inlukat ko ti Rita o ti Kalapaw. Abay, Mang Tonton, ano na kita aking kukano iti daga, papanahon dita kano. Ana? Aking kuka ti daga ngayon tayo? Uwan manong Tonton. Kuka ni, diya mo, diyan nagan ng aking kuka. Da limada siguro. Kanadarmas da. Kasla, bodyguard sa ti aking kuka na ito yung daga. Papanahon dita kano. Tasaan nga daga dito eh. So, sinulsud na, no, sisinun ti mamalinda ka salita. Kita, si kaati na panunot may, so ang kaiban man ni tuntun ko na da. Sige, da, baduak. Kuya Tonton, mangalak at armas mo, nakaspagarikan lang. Baka no, mapasamak ti rambol. Manuda ya. Limlimada nga, madarmas da, dapaltog da. Ado tayo man. Ibagam ka na giti pa dati nga lalaki. Tagsagana da lang, ha? Uwan mga Kuya Tonton, hindi ko muna karo tayo. Manong naming kaslasaan na kamasdaaw
No addaman mangibaga nga daytoy nga daga ket kukwa da ket papapanawan da kami. At addamat mawuybuya kakastoy ti sine ta TV. Demolition ako nadaman. Ket siyak nga ta ti panakabida ditoy. No artista ko man, no pelikula ko man, ket siyak ni ano sino nga artista ti mga pelikula ni taganan. Kapag ang malagipan manong name di kita artista nga aksyon. Dedi Rudy Fernandez, ni Philip Salvador. Nandamay sa, panunot ko. Nagana na yan. At ako sa mo na nga nakita manon naming ang posible kasot nagluganan di kiti 5. Kat ni, kadagpay sumano. Ada madlaw nga nagbitogol iti sikat da, ada paltong da. Matun tilanga da manong. Bodyguard, yaking kukway iti ito nga daga. Ini bagada manong naming adan ni tonton. Aging ka nagtimek, ti kabakadan kadakwada. Nasino ti tonton kada kayo? Ha? Hoy! Sino man tawawagan yung tonton nagparang? Siyak. Kunak mata. Tinalyaw nak manong nemi. Ti agsal saludsod na si sino ti tonton kada kami. Langan na nga talaga ti kontrabida. Siyak di tonton. Katsi ka gayam. Di na kawawagan di gayam. Napay gayam ka? Kayat ko ti magagayam. Abay di mo kayat kagayam nak? Gayam na kami? Kahit agagayam tayo? No agagayam tayo, awan tagiginura, awan ti mapasamak agulo. No diyo kahit di gulo, agtumpal kayo. Sino kaya? Siyag ni Rufo. Pang kontrabida tinaga mo Kahit siya karot, pang aktor ti tuntong na naka mo? Siyak ti aktor dito Hoy, di ka katkarawakas ta. Asa nga singsinan dito Awan ti nakakatawa dito Saan nga comedy dito Baka action dito Kagatas tayo. Rufo, anya ka ti maipayo ka da kayo. Siyak, ti makanawan nga takyag ni Don Rafael. Don Rafael Sacramento. Ti aking kukuha iti dito nga daga nga nagdiswan di kiti balbalayo. Kasta? Iyan nga ito masapulyo. Duwa nga lawas lang, tonton. Duwa nga lawas lang, titid mi kada kayo nga pawayway. Tapno, may sagana yo, tipapanaw yo iti dito nga daga. Apa hindi kat nakatiwangwang dato nga daga. Itatadakam ditoy. Ngawang matidakas nga raramidan mi. No cleanliness kada beautification kas makita mo tropo. Nadalos taglawlaw. Ano man digiti mas masetas nga nakamula kada digiti skinita. Itata kami pitas ti biag mi dito, pagtalawon na kami. Oy! Ini ko awan tiranta ni Don Rafael nga mang-develop iti dito nga daga. Ngamita, adan. Iso nga binaon na kami. Tay kanda kayo, ti duwang alawas nga pawayway yo. Kahit kalbasan ti duwang alawas, mani po dita, kadag sublikap, adan tupal na dito balbalayo. Adan doon kalindi kami nga mang-demolis kadag iti balbalayo. Nakapanawin manong nemi di kiti 5, idi salsaludsuden di kiti kakaduwak. Tonton, kasanong araw din. Agtumpal ka kadi, iti ako na dahi nga rupo. Jakarta mo, noon niya turub ng aramitan tayo. Tinulong tayo, agpanunod. Noon niya turub ng aramitan tayo. Imasadagmat ni Tintin, manong nemi. Tilo ka nga babae. Talapan na kit insadagan, titakyag na, iti abagak. Tuntun. Saan nga mabaling nga mapapano dati dito. Kakaitso nga pumipig sa tinegosyo. Ti karinderyo, kentis to store ko.
So nga si katibida, si actress, ang mga ramid kati pamuspusan. Nagpapalakpak na nga. Oh, hey! Ang biyag na tonton kinitintin! Yehey! Ang biyag di bagong kasal! Oy, oy, magdala. Bagong kasal. Kituin. Ang ganyan kay kini Tintin. Ang bagay ulit tinagan nyo, tuntun kin Tintin. Di kami kakadwa. Oy! Magdala. Kapag ngamin ng idibak mo pa lang. Di ka man Tintin. Di ka lang mabain. Tapos yung baga ka na kayo, nilaing Tintin, tagar-arim kanyak, namsak na sinumbatan. Ana? Ala! Kakataon. Magbugam. Na, madlaw bumit ka di, tonton. Nga idil-dil-dil na unin Tintin, ti magina kang kang, di mo kayat. Di nga tanong siyak ti umayam Tintin. Be, pag nanu ka met, basta tunto na klata. Ay, sarding yun dada. Agpeso tonton nga si kati labigbigan ti kalugaran tayo dito ka eskwataran nga panakapangulo mingem natatay nga kem sika ano do pala ni natataingan kem no anyaman ti desisyon mo si kati panakabos dito si kat matungpal ang may sarding nila tikinan tiyaw awan ti sabali nga namiden tayo tanon ti bang panunot to sa dinot umakaran tayo isa nga dito ti question Tata Baldaw ang sa dinot umakaran tayo no pumana tayo no saan kunayo agad mo saan nga pumanaw at nakalintingan nga mga demulis kadagiti kalapaw tayo. So sagbay nga mapasamak na ita, magkita tayo na sa dinot papanan tayo. Kasi anong araw din papanan tayo? O sige, oregat duwang alawas mat. Rugyan tayo tagsapul no sa dino. Ngayon naawan ti pasapulan tayo, baliwan tayo at magsarita kadakwada. No naskin ka magpagpakaasi tayo kinidon Rafael Armiden tayo. Ha? Datat aramidan tayo. Okay, trabaho tayo as usual. Kasi di dati, nga aramidan tayo. Kahit irapin tayo mit mga sapulo sa dinot umakaran tayo. Kaya nung kasi di nga awan, teko na kon. Siyak ti makamuka na kayo. Mapantay ang pagpakasi taking kuka na ito nga daga. Tapno saan tayo nga papanahon. Sige nga raw, nagtuntun kami. Ay, talik kami kang katontaon. Hey, mabukain si tonton. Balik sambat si kamot. Sorry, Tonton. Mabuhay si Tonton! Mabuhay! Makalawasan manong. Makalawas pa yun. Bakasyon manen, manong Nemi, pinagdayo upnak taking kuka ti jeep. Iriad naman mang tuntun kanyak. Tuntun nga talagat nagang ko. Kuya Tonton! Hindi man hindi tayo. Magustuhan tala oring nga tonton. Binagan ko. Abaya, ang na makasapol kayong ka, Tonton. Kuya ko namita siya, tonton nga naman yun. Sino? Nakakutsi. Nagsubli ni kinili mga lalaki. Haan, babae timay. Lapindas ng babae. Nagbak ng tilangana. No Jack Mariro, asawa jaking kuka. Asawa na? Don Rafael? Bakit ang road dun niya? Hamad ka bakit? Babae. Ubing ba? Balasang. No balasang kasaloy bagang asawa? Baka anak ni Don Rafael. Baka kasta Tonton. Sige nga rin. Orayin na nga rin. Ayan na ya. Dahil sa jay, tiyangon ti karinderya ni Tintin. Kasta o na riri ni Tintin Apa riri ni Tintin? Kaya di ba yung maragsakan ni Tintin tano adot agaribongbong, adot agatang tiyanggina, adot kita bigla natang agmerienda. Baka kontrabida na yatang imay kunana. Siyak lata ti bida, siyak ti bida babae. Awan ti mabaling sa bali bida kunana. Makakit no. Dedya nga babae nga napindas, nagbaling mo susto nga aktres. Dalay pagpagam, amboy. Apay pelikula at mapaspasamak. Kastaman ti bagbagada. Sige, itangaro din. Napintas a babae manong Nemi na isem. Wow. Ni Tonton. Agayaten. Ngayon isupay. Nga nakakabakbak na nga nakapimpintas a babae. Nang pagkabigat mo, ma'am. Siyak ni Tonton. Tonton, tinuntun da ka? Una ta, siyempre, kasapulan da ka, no? Ay, hanga datat ibaga.
Asinot mabaling ko kasarita ditoy ko na. Kat siyempre, sikat inayawanda. Sika ka diti panglakayan ditoy. Ang siya ti paglakayan ta dumat iti tinatatayo ng siya. Ngam no da kastoy nga da masangaili, siyak no ka ti ipasango da. Kaya nangasawan nga sikat tungtung palanda. Nga kasla sikat panglakayan, numan pa adan laklakay ng siya. Awan, ma'am, di kayo matangang nga nakatugaw, ay nakatakder ko na kuma. Mabilang na, biyalang kayo tugaw. Saanin? Saanin? Itilangin unag ti konsek ti pagtugaw. Yan tangi kat taka-undermet. Agad undertero ko na. Ay, pasensya ka na, napudot dito eh. Nagsubli ang iti unag ti konsek. Mabaling ka din nga sumurot ka? Tonton? Sumurot ka? Yan ta unag ti kotsem? Ay, hanag ang may mesada driver ko. Kakadwa, tonton! Kaya't nagkano kasarita ni ma'am, idyo nagtikot siya na, kaputan na pudot nito, idyo siya na, air condition. Akit, anda kam lahat yung asideg, tonton, noon niya man tipagsaritaan nyo, kini napintas sa babae. Hoy, tonton, Tintin. Ape sumurot ka kuma. Hangal ka din nakababain. Sikapin nga. Ay, ma'am, excuse me ha. Ape nga ayabam isuna. Iti unag ti konsep. Sikapin nga babae. Iti mga ayab kang kuwana. Aw, mati nga rantakit. Kana sino ka kuma. Ay, siyak ni Tintin. Girlfriend ni Tonton. Kinita nakmanon name ti babae nga jak payamot nagan na. Tajak pa sinulsud. Di naman imbaga tinagan na. Tintin, sorry ngem awan ti madingarantak. Boyfriend mo ni Tonton, di boyfriend mo lata. Ngem ti rantak ket may panggap ka rito yung daga nga nagdiswan ti balbalayo. Awan ti sabali nga rantak nito eh. Kaya peso ka di, Tonton? Nga girlfriend mo ni Tintin? Saan, ma'am? Isolayang timang ibilbilang na boyfriend na. Hoy! Tonton ka, bastos. Excuse me kakadwa, sumurot na kini ma'am. O ti pagdanagan nyo. Naibaga kada kayo di nga siyak ti mga ramit ti amin na pamuspusan tapos no saan tayo mapapanaw ito na ito nga daga. At ito yung solusyon na kakadwa. Imay na mismo ni, anong nagan mo ma'am? Dulce. Ni Dulce, ni Ma'am Dulce, kapinano yun ni Don Rafael. Siya ti kakaiso ng anak na. Kina nyo? Tirantay tayo di nga mapanood kapagpakaasi ka na Don Rafael, itatangkit ni Dulce ti Masidegen. Siguro, tapno siya ti mangibaga, ma'am, nga pumano kam dito eh. Pudutan naglauna yan. Mabaling ka di nga mapantan dito nagtikot siya. Sige, umuna ka nga rin. Idihanda kami ni Tio nagtikot sa manon name. Medyo adayot ayan na dabayot ni. Anya ka diha talaga ma'am ti rantayan to. Awan ti papanan nyo sa bali. Pagsapsapol kami talagang awan eh. Iso nga nang glumot itay. Nga nakunak ka rin kakatuwa ka na mabaling ko kahit saan kami nga mapapanaw ito nga lugar. Idinaan mo kini papa. Nga binaon na darupo tapno may ditoy kahit papapanawad na kayo. Nagsalita kami kini papa. Mabalin, saan na kayo pilitan nga pumanaw, no, awan ti papanan nyo. Ni Kostam, at nakadwamin nga pagpakasik ni Don Rafael tapno saan kami papanaw dito. Check kami kaya nga ko. At mapasaktan, at agrigat, at agsagaba. Di kayat ko kit tumulong. Agkasapulang kiti tulong sang kadi. Unay-unay ma'am, tulong. Tumultulong ang met. Saan ngumanay data nga tulong.
Nadamag ko nga ro de. Itay damagig no sa sino ti, mabaling ko kasrita, ni tuntun ko nada. Sino tuntun ko nakmet? Dati matuntuntun? Bagada. Si kakanot ti anad nga bigbigan datoy nga panakad pangulo da. Nga si kakanot na siya at nga tumultulong ka dagiti obubing agbasbasa. Agpeso? Napialang nga damatulungak, ma'am. Agmay-mesak met, kada konforme ano, no napindas ti pasada, tagpaspasada ti jeep. Ayan, sabatin dagnukan na kita agbasbasa, alain dan ti allowance da iti kabigatan na, kadagita na nakadakwada. Dakil ti maitulog ko kadakwada. Dasidid ko, pag merienda, dakil dyan. 20-20 ti maysa, medyo aduda. Diyan 5, sanga gasot da diyan. Manuda ka namin, pasal 30 da. Nako. Mga rotasan ka maibusan. Medyo ha, ituloy mo titumulong, tuntun. Titulungan kayo man. Tap na nagkastangit saan nga ipatuloy ni papati mang papanaw ka na kayo. Ngayon ket di, matulungan kayo. Matulungan na kami. Matulungan kami, tapno saan kami nga mapapanaw? Sala nga dayta. Kasapulan nyo trabaho hanggang di. Kawa na, di kiti padak nga lalaking ikwet ka, pa extra da. Awan ti parnaman kapag trabahuan da. Kaya mga danda ti parnaman kapag trabahuan, sumayat nga tamat ti biyag da. Ti isingasing kunto kinipapakit ko. Mabingay-bingay ti tagana dito eh. Equally divided kada kayo. Mano ka di ka pamilya? Mano nga pamilya? Kwentahan no mano? Kinentak mano. Agraman kang ka. Ay mo na, agraman na kang ka. Or agraman kanya ka, or may mesak, membro akmo. Imbagak no mano-mano. Hindi ita kitain na, titulo. Dito titulo na ito, diswan tita balbalayo. No, titunggal may sa kada kayo kat puro na, 4x4 o 4x6. 4 square meters and 6 square meters. Tunggal may sa. Daklo na ma'am. Pang subdivision na ita. Ito hanap na own problema. The 6x6 o no 6x4 ada pa lamat arubayan nga mapalin yung pagmulaan, di ba? Pagmulaan tinating iti likod, masetas iti sango, sa atin tumat kalsada na. Pagbalin tayo natin nga kwa, saan nga makaw ng squatter area, no? Dikat, may isa nga paset, di magsaksakup kata kayong barangay. May isa nga sityo. Nakasaritak to ti kapitan nga ginsakop kata kayo. Tanukas kasano, may naganan dito nga sityo, tapno may restro nga karaman ti barangay. Tapno nagiti pinipisyo nga ito di gobyerno, may bilang kamat may kanit kita ayuda, ito di gobyerno. Nagpintas na ta planom, Ma'am Dulce. Kadasta wala ti amyama mino, matungpal ti kasta. May consider kami ngag na akas legal ng residente. Iti may isang lugar. Saan kami nga may isang squatter. Agis squat, iti lugar nga sami ako kwa. Nakaslasan ka mga may bilang nga populasyon ti Pilipinas. Nagbutbutos kay kalimad lang. Registered voters kami. Pangalalan yung orti residence certificate yun sa pagkarikan. No asin akin sakup kada kami so ti papanami. Namampay santa kami wati kon consider nga agnaed. Tada kita no tulong nga ipapay ti gobyerno ket santa kami met nga iramaraman. Kapag siguro ata ang pay-registro ti sityo nga yan ni. Tonton. Yes ma'am. Nagkasagakaning-kading amang tulong kaniyak. Para tiyan niya. Para ti pagsayatan dating lugar.
Yes, of course. Apigad nga saan? Anat nalpas mo ti panagbasam. High school, nagbasa kiti panagmaneho. And adabasit knowledge ko may panggap iti panagtarimaan, mekaniko. Di kayat mong yan tuloy iti panagbasam. Kaya't ko adanto time kan anda kwartak. Ikang kati pernamet nga trabaho. Ano trabaho nga para kanyak, ma'am? Personal driver ko. Kasano nga rin natin driver yo? Binulot ko lang kini papa. Kaya na. Tunotrugik. Orin tumigan. O may kanto report. Ito na itong address. Mamukan ko ni papa. Kalpasan na. Planuntan doon kasano nga. Ma-develop na ito nga lugar. Ma-develop nga saan kayo mapawanaw. Medyo nalawa. At dapat ganan na ginibalbalayo, kiti space nga saan nga maokupar. Magipasdag tayo iti business establishment. Mabaling ayan tinegosyo, kakasapulan na digiti trabaho. Tapno di kas tagat adda amin trabaho, digiti agenda digiti dito. Kaduwang to pa yan nga mapan kini kapitan. Kaya doon kas kasano laing, mang panunod kayo ti anagan dito nga sityo. At pagtutulagan minto nga rin, ma'am. Sige dito lang kita. At tatawag kanyak. At nanas ka ng papanak. Tunton. Iniawat na tinakulap na manong. Ma'am? Dulce tinagan ko. Dulce? Nagrahip na tinakulap ni. Kaslasanak pa lang mamati manong. Nga nakamamuak, itikas kang kuwana nga bugtong nga anak ti baknang, nga nagalamano kami pa, nga nariknak ti lamuyot ti dakulap na. Nga dagiti mata naman nung name kat kasla da ibagbagana. Tunton. Natuntunan na kan ni Dulce. Kasta ko ni tiragsak manong name dagiti ka situwak, dagiti ka kaduwak, edi maamuan da nuanyat ng sarita mi kaniya Dulce. Nagpapalakpak da marong naming kasta o ni Tiriri di Tintin. Ay, isa nga mabalen! Isa nga mabalen! Oy, Tintin, ano kumat sa nga mabalen? Makompetensya ano ka na ta karenderyam. Di na siya at no, kas pagkarigan ta mangipasdag da iti kasla kuma mangipasdag da ti supermarket. Supermarket nga tao, no ana, mini market. Di agapalay kanto tamang ipatagder ka dakila karinderyam Tintin karinderya no ka. Idadama kadakawahan dama nung namino anet kayat da nga sityo kas pagarikan. Nga sityo da ito iti barangay Mangsaksakop, barangay San Sebastian. Sityo blank iti barangay San Sebastian. Tadaon! Napinpinas mo lang nga rin mainagan kang ka, sityo tonton, nga matuntonton. Kabigatan na manong nemi nagreportak iti address kainted ni Dulce kanya, dakil ng balay manong DCQ. Imbagak iti security guard manong nemi nga appointment ko kini Ma'am Dulce. Pinastrik nak, pinaguray nak iti receiving room, kalbasan na adatuyin ni Dulce nga nagpintas latamanong. Are you ready, Tonton? Agtrabaho, itan ma'am, gabutan da pa pananta. Ilakad ta rin kitinaskin nga ilakad da sak na enjayan nyo. Ngem, approve ka din kinipapang mo. Tinapailakayat. Ngem, kayat ang tulat reta. Basta, ti panunutem, approvean kinipapa. Ti panunutan teta. No kasano nga aramiden ta. No tuti mo na ang aramiden ta. No pa panantang mo na. Sige, let's go. Ma'am, okay ka dito itong arawatek? Kung kaya man niya. Ngayon, diya kahit ang ginupurme ka.
Uniforme ti driver. Kastam na tan, okay man ti arwatan. Okay ti arwatan ko. Dam na dumagasan to nga shopping. Shopping nga naktarawate. Kung natap no, adada nga guwapo ka, no napintas pa tarawate. Guwapo ka ita, di adadan tumanan nga guwapo ka, no napimpinas pa tarawate. Agawan na dulce. Adu digiti na panan mi manong nemi. Dumdum nga kakbatlata kadigiti pagsasalitaan dagat pasarebat pagsaludsudan nak ni Dulce. Awan sa bali no saan nga may ipapan manong nemi iti panag subdivide di lute nga yan mi. Ino kasano manong nemi iti panakabinga-binga na ken no kasano apan ang kairugi ti construction. Teka nagpapada ti langa digiti balbalay. Agpapada nga size, agpapada nga langa, agpapada nito pa iti pintana. Maaramid deta nga plano manong, nagparamid kami. Kaya iti bakante no nga lute, manong nemi, mangipasdegda iti business building, business establishment. Abing-abingay tumit, nga ti baba, posible nga restaurant, o panganan, iti nga ito, mabaling nga pagpwestuhan, di kita dumapa Manong nemi at napapasad na nga mabaling pagbalin mi nga farm, agricultural part, kada nga lute. No may panggap ng tidanom, manong nemi, na plano pa no kasano, mapadaod, no mapadanon tidanom, iti dahi nga area. Idi malpas, idi ta dumteng ti pangal daw, manong nemi, imbaga ni Dulce sa dinu papanami. May sa class nga restaurant, manong. Alam mangal daw ti dito Sabi nga dito sana ka naruam. Maruam kan to. Ngam sa mulip-lipatan. No oren makapadag katikas to nga lugar. Hamulip-lipatan siya nagkapuan. Sanggun to nga ramidin data. Amok. Gabutam mo ka na siyat ka. Nasinaw ti pa nagpuspusam. Amo, ma'am. Kasalsanak pa ilang mamati nga daan ti kaskeng ka. Nga muna ka siya, hindi ka di papasit. Naggapo ka mo ni baba. Kusta? Sagbayin nga na daan, naging naganakanyak ka rin kiti sa nikwa. Naggapo kami matiti baba. Iso nga kahit mga tulungan di kita di baba. Nga dito di ka po na no apel nga, kinasaritak ni papa, hindi mamuak. Nagyay lute, nga kukuha na nga nagdiswan nyo, kat pademolis na. Ngayon saan ko nakmet? No kahit na madevelop. Ngayon saan nga pumanaw di kita gindek ko na. Kahit yung asawan maitad nga libre ka na kami, jilote, ken may patakder nga balay. Anat kahit mo, libre? Sila saan nga na siya itong libre, di ba? Tingtan na ganyo. Amangan no, agabuso di kiti kakadwam, no, mako na nga mayumpinsan nga dole out. Ori may tumit lang nga libre. Adalaga di pagbanugan da nga may kapit. Kahit nga sa wen, ori sandang mabayadan amin. Basta lagid dita, ikarigatan da nga bayadan. Among amin no, aramidem nga imbes nga pabayadan mo no, dati dole out, ti maitad kadakwada, adada nga sumadot ti tao. Sa bagay, gusto ka man. Maitad nga nababa lang ang presyo, kanawan ti down payment, imagine, ento no makapag malpasin di balay, agnaid kay ton. Kalpasan deta, binulan nga, tingtanagan nyo. Nga maikang kay ti trabaho. Awan to ti agendik sa diyay nga awan trabaho na. Masapol nga ti trabaho yo, tapno da pagbayad yo, kada jilote ken balay, ken tapno da igatang yo ti kasapulan yo.
Amo, Ma'am Dulce, do amin ko mga babak nang kat kasta tu ugali na, kanaramin na. Awang kumatan na kiti nakakaasi. Isungarod nga kahit ko nga rugyan, tabarbarin no da kita kad, padak nga damabalin na, ket tuladen da. Awan no kan di taga esquatter, no kasta amin ti mapasamag. Awan no kan ti makuna nga ka-esquatteran. Fast forward manong nemi nakaalis to nga napasamak nga kasla sa anak amamati. Barangay San Sebastian, Sitio Tuntun. Nagbulagat nga kasla saan nga nakapapati. Nagkasem, nagpipindas ti kiti balbalay. At anda iti vegetable backyard vegetable garden. Sango ti balay, di kiti masetas, di kiti kalsada, manunemi, nga sakop, di nga sityo. Na semento, na dalus, na naarkusan ka di kiti masetas, amang papintas. Ininto tayong tuloy ko, iti kina personal driver ko, manunemi, kani Dulce, tadi malpasen ti Tuntun na sityo Tuntun, nawagan pa iti village, Tuntun village. Nagtuloy na tamat manong naimit inak pa ng kuyukuyuk kang kuwana nga mapan kanina dumapay nga paset ti business. Naglawag ahim ti sanikwana manong. Naamamokon, ket kasta unay ti yamyaman mi, kaniya Don Rafael iti malpasen ti amin, napang kami ti sango ti balayda, nga nagyamyaman dakam amin, ket kasta unay ti ragsak. Nagpadayapay nga dinawarasan. Ni Tintin manong nemi nagtuturo iti kinamisuot na no kasta makita na. Nga madapwesto na manong nemi iti panakatsandaan ti Sitio Tuntun. Pwesto na karinderya lata ata, karinderya nga ron dagiti paspasango na. Dete nakasagan nga ma-serve, dagiti naluton. Ngapayad naman dagiti class nga restaurant nga nagpastek iti dayta ngem ti karinderi ni Tintin ket para kadagiti kasityon mimetlaeng nga mangsupsuportar ken kuan. Siyak akit may sak iti panakabalay ko 6x4 papadakam nga ron. Napintas mo't ti sago ti balay ko at adumat iti masetas ko. Iti likod manong nemi na paraping kumot iti aggar-garden. Taday tangarod manong nemi iti na iti galinteg nga masapul nga adda kitay masetas kendat nateng iti lawlaw day tanga balay nga mapapintas pipinintas dagiti balay. Ini baga kaniyak manong nemi ni Dulce. Awanin ti problema. Naipanaganin ka na kayo ti lute. Kan ti balay. Kaya lang, itultuloy ito magtinag. Kapag tungpalan nanto, di yung mapuputan na tanagan yun. Ita. Di mo kaya tagbasa? Saman, ang nagbasahak. Kasanong ti trabaho ken ka? No adda pa manam ket atamat klasek. Kasanong i-drive ang ka? Di sa talag ko ti no alpasan ti klasem. Dulce, di mabubus ti panagyaman ko ken ka. Panagyaman mi ken ka. Nagpintasin ti lugar mi. Gapo ken ka. Gapo ken ka, tonton, sa nga gapo ken niya. Gapo tadda ka nga mapagtalkan, natulong. Sud gapo na nga tinulong kayo. Kumusta ka gam ken ni Tintin? One day, Jai. Nasaan nga ni Tintin na sino? Sana kamay ka ni Dulce. Siya? Obvious ba?
Kada naman timadlaw mo kanya. Diyan mo. Baka diyak amo lang nga dagururay. Anyat amok, baka da pagnasawaan ni papang mo ka. Awan ti sabali nga matungpal no sangat ti pusok. Tunton. Yuroray ko lang ti panangibagam. Umay ka doon pasyarin di balayo. Ori dito yan. I love you, Dulce. I love you too, Tonton. Kasla lagtagtaga-inip manong name. Kasla fantasya laing nga mapasamak ti amin. Sa bagay manong name, very nitak met. Managar-arwatak met, iti umno, nga maibagay kini Dulce. Nagwapo akmet, amok met nga tagibinan ti salun at kantilangan. Iso nga siya nagalamiim nga nakian narakop ken kuana sa anak nga nagalamiim nga nanganggek anang nanam anang mal nang nanam nangamal kadigiti bibig na. Dulce. Lumabon ni papang mo ti amin dito nga tagriri. Awan ti sabali nga matungpal sa nga ti puso. Awan ti saan nga patgan ni papa. No amo na pakaraksakan. Kas ti panagpatgan na, nga siya ti baka amo ko na, ti may panggap iti daga, na nagdiswan di kiti balbalayo. O anat itatungpal na. Tonton, agaman at natuntunan ka. Si kagayam ti sapsapulan ti puso. Numan pa'y naggapo kay ti makunkun nga kaeskwateran. Naggapo ka man sadyang nadaan ka tinadalus sa panagpuspuso. Pakakitalangan ti tutulong mo ka na gitububing. Itultuloy mo ti tumulong. Itultuloy ta nga duwa ti tumulong. Agbasa ka. Tento makabasa ka. Iti kahit mga kurso. Masapol nga ti kurso nga may bagay. Iti panagkaduwata nga mang-manage ka iti negosyo ni Papa. Nga tawidan ta. Ken tumulong nga mang-develop ka iti lugar. Nga para ka iti kasapulan ti awan ng balay. Awan ng taga kinang balay. Tonton. Dulce. Si kangatan ti kasasamitan nga Dulce. Ken kapupudnuan. Fast forward, manong name. Imbes nga da kami kini Tintin. Ngem da kami kini Dulce. Manong name no maminsan kaslasang ko patyen amis mo nga siya. Kad naggapo iti baba. Nga nasapak nga nauli lang nga demang kat nagkatang-katangak nga maysa kami bilang kadagiti street children. Ngayon babayan tinak panagsalukak ken panagbaling ko nga napudno iti patak nga tao ken ti panagbuteng ko iti Dios. Nagbalinak ka na siya managtulong. Nga kas kuna ni Dulce nga imbaglagi din ta natuntun na. Natuntun na. Ang nagsabat ti dalan mi. Nga da kami tinaykari. Insagot ni Apo Diyos kanyak ni Dulce kasmat panangsagot ni Apo Diyos kanyak kang kuana. Ngayon tultuloy mi tinagbalingan na siya. Nga da kami manunimi itan. Nga duwa iti mga man-manage iti negosyo da. Ngawan ti sabaling ng kamaranta ar-aramiden di agsapsapol ti mabalin mi atulungan. Nadan kami ti talong anak manong nemi. Anak na sigurado nga may kanmi tinaranya kamasakbayan. Nga iso dan tumit ti sumublat nga mga ramid tagitikas iti ar-aramiden mi ita. Agbalingan na siya. Tumulong agserbi. Iti pa nagserbi iti pada nga tao. Panagserbi da ita iti Diyos. Dahito nga rod ti pagkasaritaak ket thank you iti anos mo nga nangurnos manong nemi. Ti surat ko kalpasan nga nakinsen ken ka di detalyena ket agyaman ak iti laing mo nga nangibasa ng tadbiag ket sapi kumat damat na ibating nga adal libliwa ken pagsermingan ti biag kadagiti patak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program. To'y nga agyaman nga pagkaya mo
tunton. Kaya managmat kang katunton, iting ka pa ng ibura, iti pagkasaitam. Salamat po, madamdama, kikita tayo tumanin.